Les amoureux se taisent. L'amour est le silence le plus fin, le plus tremblant, le plus insupportable. Les amoureux guérissent, délaissent, mutent, oublient. Le cœur leur dit qu'on ne trouve jamais. Ils cherchent en vain. Ils persistent. Les amoureux passent à la déraison. Parce que seuls, ils sont deux. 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 Ils se livrent, se donnent à chaque instant. Et se récrient de ne pas sauver l'amour. L'amour les dévore. Les amoureux vivent d'instants, impuissants à dépasser les frontières du temps. Ils cherchent toujours un aller vers quelque autre lieu. Ils attendent, n'espèrent pas, mais languissent encore. Ils savent trop bien que jamais on ne joint. L'amour est perpétuel sursis. Reste toujours le pas qui vient, et l'autre encore. Les amoureux sont des insatiables de leur solitude. Les amoureux sont l'hydre de Lerne. Des tentacules en guise de bras. Leurs veines autour du cou se gonflent, les étouffant comme des serpents. Les amoureux ne peuvent dormir. S'ils ferment l'œil, la vermine festoie. À l'obscurité, ils ouvrent le regard, la terreur au cœur. Ils trouvent des scorpions sous leurs draps, et leurs couches dérivent sur le lac. Les amoureux sont fous, simplement fous, sans dieu ni démon. Les amoureux sortent d'eux-mêmes, tremblants et affamés. Ils vont chasser les fantasmes. Ils se rient des sages de l'amour, de ceux qui aiment à jamais, en toute vérité, de ceux qui croient que l'amour est une lampe à la flamme inusable. Les amoureux jouent au puits. Ils dessinent et tatouent les fumées. Ils s'amusent à ne pas partir. Ils jouent le long et triste jeu de l'amour. Ils récusent la résignation. Ils clament qu'aucun règne ne doit se démettre. Les amoureux ont honte de toute conformation. Vacants, vides de côte est en côte ouest, fermentant la mort derrière leur regard, ils avancent, de sanglot en sanglot jusqu'à l'aube, où équipages et chants du coq font leur douloureux adieu. Une odeur de terre nouvelle leur arrive parfois, un parfum de femme doucement abandonnée, la main fleurissant le mont, une senteur d'eau tiède infumée de chair. Les amoureux chantent, modulent un phrasé nouveau. Ils pleurent l'évanescence de leur beau dérèglement.